السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou repran rapidman lor sa ki ti avek nou ladernie fwa, kan nou ti sit zot, answit, kan nou ti parmi bann hadith la, nou koumanse par nou dir kat kiksoz ki bizin pena dan enn zanimo kan nou pe koup li, inshallah, pou spesifikman le kourbani. Li bizin pa bwin, li bizin pa malad, li bizin pa bwate e li bizin pa meg. Lor sa kat la, enn kiksoz ki enn sahaba li reponn, li dir, e mwa mo pa kontan ki dan zanimo la ena enn mank dan nivo so korn oubien so ledan. Le sahaba reponn li, dir li, enn kiksoz ki twa to pa kontan, to kit li, me to pa interdi li lor lezot. Vedir, li posib ena kiksoz ou pa pou kontan dan zanimo, me pa fer li vinn lalwa din. Nou kontigne, se pou sa ki Imam An-Nawawi, rahimahullah, li dir ki ijma, konsansis de bann savan, ki hadith Al-Barra ibn Azib, li fer nou konn bann defo ki ena dan zanimo, donk pli ot ki sa, li pli interdi. Vedir, si bwin pa gagn drwa, aveg pa poz kestion. Si bwate pa gagn drwa, enn zanimo ki so lapat inn kase pa poz kestion. Li ale mem koumsa. Se pou sa ki li dir nou, ena konsansis, ijma de bann savan lor sa pwin la. Trwaziem, bann mankman ki ena, si li mwins ki sa, li permet. Si li mwins ki sa, vedir, inn dir nou bwin, nou kone aveg pa gagn drwa. Me selman si li gagn dimal kot so lizie, sa nou gagn drwa. Sa pa fer li vinn bwin. Si li gagn dimal kot so lizie, sa pa fer li vinn bwin. Kan li pe desann dan kamion oubien li pe rantre, li'nn blese dan so lapat, sa pa fer li vinn bwate. Donk, mwins ki sa, li permet, plis ki sa ki finn site dan hadith Al-Barra, radiyallahu anhu, li pa permet. Parmi bann kiksoz ki nou ti gete, se ki li preferab ki enn dimoun li koup enn zoli zanimo. Ou kone, se pa le term la ki enn zanimo li bizin vilin, pa sa. Me selman pa pran li ninport kouma li ete, et cetera. Parski kouma nou ti dir ladernie fwa, mazine, sa nou pe ofer sa dan semin Allah. E enn kiksoz ki nou donn dan semin Allah, li pli merit pou dan pli bon kalite ki ena. Kiksoz ki nou donn dan semin Allah, li pli merit pou li dan pli bon kalite ki ena. Kan nou get hadith, par exanp, sa ki avek nou, Abu Hurairah radiyallahu anhu, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn aste de zoli mouton. Li presize de zoli mouton. Pa lakoz li'nn gagn mouton, pran li, non. Dan li pran sa ki zoli. Answit, get bann karakteristik ki vini, li bien inportan, zot ena korn, li kouler blan avek enn ti tas nwar lor la. Ena hadith ki presize lor so lapat ki ena sa bann tas nwar la. E parey koumsa mem, nou trouv Abu Umama ibn Sahl radiyallahu anhu, li dir, كنا نسمن الأضحية والمسلمون يسمنون في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. Li dir, nou ti pe angres nou bann zanimo. La kouma li vini, frer? Zot amenn zanimo la lakaz kot zot de, trwa zour avan. Answit, zot donn li manze o maximum. Donn li manze isi, move labitid ki nou ena, se pa, on dirait, met dipin sek tranpe avek disel. Imazinn ou, 2 zan li'nn res lor park, ki li'nn manze? La, trwa dernie zour dan so lavi, get ki ou al donn li manze. Apre, letan li refize, li, ayo, li kone li pre pou mor. Se pa enn kestion li kone li pre pou mor, sa. Se ki li pa abitie manze sa. Dan din montre nou, kan li pe vini, zanimo la, nou angres li, donn li bann pli bon manze. Se pa enn kestion, on dirait, li pou pran pwa, non, non, les li pran pwa la. Parski li bizin vinn pli zoli kan pou koup li. E parey koumsa mem, Pou montre nou sa, nou trouv enn parmi bann sahaba dir nou ki enn fwa kan li ti pe ale dan bazar, kan enn personn finn trouv enn mouton, preske parey kouma seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Aste sa pou mwa." Li dir, "Aste sa pou mwa." Get a ki pwin bann sahaba ti pe imit Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Kone fer enn de bann rezon ki mo amenn sa hadis la, frer. Parski azordi, kouma Bakrid vini, nou tou lager bef. Nou tou lager bef. Nou pe rod swiv prinsip Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Me selman si dir mwa koup mouton, kone lakaz nou pa manz mouton. To pe koup li pou fer Allah ek so Profet satisfe oubien pou satisfer to fami. Mem si inn arive to pa gagn okenn bout laviann ladan. Me selman, omwin pou enn fwa, mo'nn koup kouma Leprofet inn ansegne, frer, inn koup mouton. Pa vedir ki koup bef haram. Me selman, omwin enn fwa, mo'nn deza koup enn mouton pou Bakrid, pou mo kapav dir, isi li trouv zanimo la, li dir, "Aste sa pou mwa." Vedir li ena anvi fer parey kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer. A sa pwin la, nou et demande dan nou ibada pou fer bann aksion. Se pou sa, nou trouv konsansis de bann sahaba, de bann savan, zot dir ki li rekomande ki nou sakrifie enn zoli zanimo ki bien portan. Enn zoli zanimo ki bien portan. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, disan enn zanimo ki afra. Afra vedir ki blan, li pli eme opre d'Allah ki de zanimo ki nwar. Pa pe fer marketing, hein? Me hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn zanimo ki blan, swadizan et verse, li pli eme opre d'Allah ki de zanimo nwar. De la, pou motiv enn dimoun, pou li imit Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ziska dan kouler zanimo ki li koupe. Nou kontigne, ser frer, lor seki nou ti pran ladernie fwa. Se kan nou ti get pas lor ler. Lor ler. Vedir, ena ler, nou kone apartir Zilhidja, le 10. Answit, lot ler, se apartir ki mo finn fer mo namaz, e si sou enn leta, apartir ki imam finn koup so zanimo. Nou get bann hadith la, aster. Raporte par Jundub ibn Abdillah radiyallahu anhu, li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer sakrifis, le zour de sakrifis, vedir zour Eid ul-Adha, li finn fer so khoutba, answit li koup so zanimo. Answit li dir, selwi ki finn egorz so zanimo avan ki li fer namaz, li finn egorz enn lot kiksoz. Selwi ki pa finn egorz ziska ki li finn fer namaz, sertennman li finn egorz sa pou Allah. La nou pe trouv namaz la vinn enn plas ki nou diferansie ler. Selwi ki finn egorz so zanimo avan ki li fer namaz, e selwi ki finn egorz so zanimo apre avwar ki li finn fer namaz. Se apre avwar ki li fer namaz ki sa vinn pou, lor lenom Allah, sa vinn pou Allah. Deziem hadith, Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman kiksoz ki nou koumanse sa zour la, se namaz. Answit, nou retourne e nou fer sakrifis. Selwi ki finn fer li dan sa fason la, li finn pratik le sunna. E selwi ki finn fer sakrifis avan namaz, alor se ne ke laviann ki li finn fer pou so lafami, vedir se pa udhiya, se pa sakrifis ki ti bizin fer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki fer li kouma li fer, vedir li fer namaz, li fer khoutba, answit li koup zanimo. Si li fer li koumsa, li fer li prinsip Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Me si li fer li avan namaz, sertennman se zis laviann ki li pe amenn so fami, se pa sakrifis dan sime Allah. E trwaziem hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kot li dir, ki personn parmi zot pa koup so zanimo ziska ki li finn fini fer so namaz. Donk, tou sa pou montre nou, ser frer, ki namaz, Salatul Eid, li form parti dan enn de bann fason ki enn dimoun kone konsernan so ler, e dernie kiksoz ki nou pran lor sa ki nou ti kite lafwa dernie, se ki bann savan, zot lor konsansis ki li pa permet ki enn dimoun li koup so zanimo avan ki li finn fer namaz. Ser frer, bismillah, Nou get pou azordi. Ki dernie ler? Ou'nn tann toulede, mo'nn amenn toulede. Se bazan lor sa ki enn personn li konvinki. Parski kouma mo dir ou, se bann kestion fiqh. Fiqh vedir konpreansion. Enn savan inn konpran li koumsa, inn amenn li koumsa. Enn lot savan inn konpran li, inn amenn li koumsa. Pena personn ki la pou met ou dan erer parmi bann savan oparavan. Ni plis ankor parmi bann ki kontanporin. Donk, lafin konsernan koup zanimo, se zour Bakrid ek trwaziem zour de At-Tashriq. Se kwa At-Tashriq? Ayyam At-Tashriq, se le 11, le 12 e le 13 Zulhijja. Ayyam At-Tashriq vedir le 10, se Yawmun Nahr. Yawmun Nahr vedir Bakrid, zour ki nou fer sakrifis. Answit, le 11, le 12, le 13, bann ki dan Hajj, samem ki zot apel Ayyam At-Tashriq. Ayyam At-Tashriq, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, tou bann zour de Tashriq, se bann zour de sakrifis. Donk, bazan lor la, ena savan dir, be si tou zour de Tashriq se sakrifis, nou gagn drwa koupe le 11, le 12 e le 13. Parey koumsa mem, ena savan ki dir, se depi kouser de soley, le 10, avek zis de zour apre. Zis de zour apre. Kifer Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, li dir, Al-Adha, se de zour e de zour ki vinn apre. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, li dir, se zour Bakrid, answit de zour ki vinn apre. E Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, se le garson de Umar. Donk, li pa pou invante. Se la ki sa diverzans la vini. Ou trouv toulede devan ou, lor sa ki ou ena plis konviksion. Vedir ki de parol ki ena, ki de lopinion ki ena. Le 10 avek trwa zour apre. Ou le 10 avek de zour apre, e toulede ena zot prev. Parmi bann kiksoz ki nou bizin kone, ser frer, se ki, enn fwa ki nou rant dan le 10, enn fwa ki nou fini ekout khoutba, nou fini fer nou namaz, nou kone ler koupe gagn drwa la. Eski nou gagn drwa koup dan aswar? Wi, nou gagn drwa koup dan aswar. Ou kone, se enn kestion, ou kone, nou pa'nn abitie. Se pa enn kestion labitid la, se enn kestion lalwa din. To pa'nn abitie, sa enn lot kiksoz. Me selman, eski li permet, ou'nn amenn ou zanimo le 10, demin pe vinn le 11, zanimo la pe koumans fer move aswar, 11 aswar pe koumans debat, pa pe kapav. Eski ou gagn drwa koup li pou kourbani dan lanwit? Wi, ou gagn drwa koup li pou kourbani dan lanwit. Wi, ou gagn drwa koup li pou kourbani dan lanwit. Kouma nou trouv ki sa, pena nanye ki anpese, dan ki fason nou trouv bann savan parey, zot finn ena konsansis sur le fait ki fer udhiya, lalwa din, ki li swa dan lanwit oubien dan lezour, exsepte sertin parmi bann savan depi Imam Malik, ki zot dir ki sa li, zot amenn lekontrer. Kisannla ki koup nou zanimo? Fer bien atansion lor la. Kisannla ki koup nou zanimo? Premie, pli pre avek le sunna, vedir pli pre avek lalwa din, se ki selwi ki finn pran par, li koup li dan plas kot li pe fer namaz. Me li gagn drwa fer li lezot plas. Kone, kouma pou nou, me alepok ti pe fer li lor dezer. Namaz Id kot sa fer? Lor dezer. Donk, koup enn zanimo lor dezer, be isi, si sakenn vinn avek enn mouton lor laplenn la, lot kot pa pou gagn laplenn la. Donk, a se moman la, eski ou gagn drwa fer li ou lakaz? Nou gete. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koup so zanimo, kot sa linn fer li? Lor so mousalla. Lor so mousalla. Me lot hadith ki trouv dan Sahih Muslim, Aisha radiyallahu anha dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn lord pou amenn enn mouton ki ena korn, ki ena enn tipe nwar lor so lapat. E li ron, so lizie tou. Get sa kalite presizion de deskripsion la. Linn amenn sa pou li fer sakrifis, e linn dir avek mwa. Mwa, se kisannla, se Aisha radiyallahu anha. Li dir li vinn lakaz. Donk, kot sa laksion pe pran plas alor? Lakaz. La ki nou al konpran ki li sunna osi ki enn dimoun li fer so sakrifis kot sa? So lakaz. Li dir so madam, vinn lakaz. Answit, li dir li, fit sa kouto la pou mwa. Alepok, se avek ros ki ti pe fit li. Answit, li finn pran kouto la, li finn met so zanimo alonze, e li dir Bismillah, Allahu Akbar, o Allah aksepte sa de lapar de Muhammad ek so lafami, o Allah aksepte sa depi Muhammad ek so oumma. Me ladan, ena plizier leson la, frer. Me selman sa ki avek nou, se kwa? Premie ki nou gete, depi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot sa finn fer kourbani, plas ki linn fer namaz. Apar sa, eski nou gagn drwa fer li nou lakaz? Wi. Kouma ou kone? Hadith Aisha radiyallahu anha, se laprev ki fer nou kone, kan nou pe fer kourbani nou lakaz, nou pe gagn plis rekonpans, parski nou pe swiv sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Deziem pwin ki vini avek kisannla ki fer sakrifis, se kisannla ki koupe aster. Ser frer, li fortman rekomande ki selwi ki pe fer sa kourbani la, limem koup so zanimo. Limem koup li. Ou enn dan sa set la. Si enn bef, tou le set pa kapav vini trap la, kouma dir, pe koup gato la. Enn dan sa set la vini, li pran laresponsabilite. Sa pli pre avek pratik Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Me sa pa anpes, me selman get bien ki bann savan dir. Sa pa anpes ki li donn enn lot dimoun koupe ki ena konesans de din ek koupe. Get sa bout la bien, frer. Kifer? Parski dan nou kiltir, nou abitie, gagn bouse, gagn bouse, gagn bouse. Souvan nou tann sa kestion la. Ki kestion? Kouma dir souvan la, dernieman, be ki regleman ki ena lor bouse? Frer, ou kone ena savan anpes nou konsom enn laviann ki finn koupe par enn dimoun ki pa fer namaz? Anpes nou manz sa. Kifer? Parski hadith dir nou, "Al-ahdu baynana wa baynahumus salat, faman tarakaha faqad kafar." Le pak ki ena ant nou ek enn non-mizilman, se namaz. Selwi ki kit namaz, sertennman li fer kouf. Be si enn personn pa fer namaz, kouma to kapav les li koup to zanimo? Kouma to kapav les li koup to zanimo? Se pa enn kestion kontanporin sa. Li vinn kontanporin lakoz aster ki nou pe tann li. Me tou letan bann savan dan lepase finn diskit lor la. Parski an premie, kouma nou trouve hadith Anas radiyallahu anhu, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koup so zanimo li, li finn koup so zanimo limem, me li reste ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Abu al-Khair, enn parmi so bann konpagnon, li dir li, "Ed mwa pou mo udhiya." Alor li ed li. Donk, kan li rod ed, parey kouma kan li ti dir Ali radiyallahu anhu, "Koup pou mwa." Vedir, get bien kisannla ki linn pran. Li pa'nn get selman, "To konn koupe, twa, to enn bouse, twa." Non. To bizin lakonesans din avan. Labaz de lakonesans din, to sink namaz. Si to pena to sink namaz, sorry, pa koup, pa tous mo kouto, zaba. To ava gete, sipa taler to pou ris lakor, to pou donn koudme, sa enn lot kiksoz. Me selman pas kouto lor likou. Boukou savan finn averti nou kont sa, frer. Atansion, okenn dimoun ki pa fer namaz fer sa aksion la. Kouma, wi, zordi, mo gagn ti mesaz. Enn rapel, ou kone, sakenn dan so fason, li amenn bann rapel. Ladan mo trouv sa frer la met sa bout la. Ki bout ou krwar? Bouse nek dir, nek trap mo sigaret enn kout, mo koup sa. Trap so sigaret, li pe fer zaba la, frer. Trap mo sigaret pou li fer zaba. Get sa senario la enn kout devan ou. Ou pe trouv sa din Islam la? Trap sa sigaret la, mo koup enn zanimo. Donk sa, se zis pou montre nou, ser frer, le mank di respe anver sa zanimo la. Parski pou tir so lavi ki vinn depi Allah, me laksion vinn depi enn kikenn ki dan din. Se pou sa ki Imam An-Nawawi, rahimahullah, li dir, le mie, sa ki pli bon, se ki lapersonn limem ki finn pran par la, limem li koup so zanimo, me sa nanpes ki li demann ed avek enn lot personn, e get bien ki li dir, cette tâche à un musulman. Enn mizilman, se pa par lenon, se par so sink namaz, frer. Apel li enn muslim, enn mizilman atraver so namaz e non pa par so non. Parmi bann kiksoz ki nou aprann, ser frer, pou azordi, se ki enn madam gagn drwa fer zaba. Enn madam gagn drwa fer zaba, e mem si li dan so peryod de manstriasion. Mem li dan so reg, enn madam gagn drwa fer zaba. Kouma nou kone hadith Saad ibn Muaz radiyallahu anhu, kan enn esklav de Ka'b ibn Malik radiyallahu anhu ti pe gard so betay, enn ladan finn blese, alor li finn trap li e li finn koup li avek enn ros. Sa hadith la, get kouma li ete. Saad ibn Muaz, li ti ena bann mouton. Sa tifi la, dan hadith la, an arab, li vinn al-jariya. Li pran so bann mouton, li amenn manze lor montagn. Li tousel. Arive enn mouton inn blese lao. Lafi, pa pou li sa la. Li pe travay la, li enn esklav li. Si li desann, li vinn pran permision, answit li retourne, zanimo la kapav fini mor. Donk, ki li fer li? Li net pran enn ros, li trans likou sa, bismillah, li net koup so likou. Kan li fini fer sa aksion la, ki li vinn dir Saad ibn Muaz, inn ariv tel kiksoz, mo'nn bizin koup zanimo la lao mem. Bann la finn raport sa ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, get ki Leprofet dir, manze alor, manze. Ti apre touzour nou redir ou, dan hadith ena plizier leson. Enn, ou'nn trouve enn tifi ki'nn koupe. Deziem, ou'nn trouve ki li dan so period de manstriasion. Trwaziem, ou pou trouve ki li'nn servi enn ros pou koupe. Answit, parmi bann leson ki gagne ladan, montre nou ki demin, kan ena enn responsabilite lor nou, dan leka obliz, avan ki ou fer propriyeter kone, si time, letan bien tigit, ou gagn drwa pran desizion la ou mem. Sa hadith la montre nou, demin ou donn enn dimoun enn kiksoz pou pran responsabilite. To vey sa pou mwa, sa kiksoz la pe arive. Be letan li pou telefonn mwa, letan mo pou koup so kol, ki pe rode mwa sannla. Li kone sannla pou gagn tan fini mor. Li permet li pran sa desizion la limem, kouma sa tifi la finn fer. Sa se bann lezot leson andeor, me selman de la nou konpran ki enn fi oubien enn madam ki dan period de manstriasion, zot gagn drwa fer zaba. Le konpagnon Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, li ti pe ordonn so bann tifi pou fer sa avek zot prop lame. Donk, de la, ser frer, demin ou ena tifi, koumanse par enn poul, dizon, oubien pou Bakrid, amenn li avek enn mouton. Amenn li avek enn mouton. Ou tifi sa, trap so lame. Koumans ansegn li, Bismillah, Allahu Akbar. Enn Bakrid, de Bakrid, sink Bakrid, par lord Allah, li fer sa. Eksepte par lord Allah, li koumans gagn sa dan so leker, wi, non. Sa ki li vini la, frer. Sa bann kalite la ki nou et demande. E bann savan, kouma nou finn dir, ser frer, finn ena konsansis parmi zot ki permision pou sakrifie enn zanimo, li vinn depi osi enn zanfan, sorry, depi enn zanfan, wi, enn fi oubien enn madam, si inn arive zot finn fer laksion, li permet ki nou manz depi sa zanimo la. Inshallah, apre Isha nou kontigne. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.